Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat bertemu sekali lagi dalam majlis ilmu, dalam subjek akidah, yang akan membahas lebih khusus tentang kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran. Kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran. Topik ini bagi Ustaz adalah topik yang sangat Ustaz senangi, sangat Ustaz suka, sebab Al-Quran semua kita tahu adalah kalamullah. Kalamullah atau ucapan Allah semuanya benar belaka. Oleh sebab itu adalah sangat salah bila kita umat Islam tidak tahu apa kewajiban kita terhadap Al-Quran. Topik hari ini, kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran. Ustaz punya idea menulis dalam buku Ustaz Akidah ini di bawah tajuk kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran berdasarkan pembacaan Ustaz lebih kurang 40 tahun yang lalu. Malah 50 tahun yang lalu. Terhadap satu kitab yang cukup Ustaz suka, yang berjudul Maza yajibu 'alal muslimina tijahal Quran. Apakah kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran? Maza yajibu 'alal muslimina tijahal Quran. Apakah kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran? Buku tersebut pada asalnya dalam bahasa Urdu, karena ia dikarang oleh Dr. Muhammad Asrar. Muhammad Asrar, Dr. Ahmad Asrar, seorang ulama besar dari Pakistan, yang kemudian diterjemahkan dalam bahasa Arab dengan tajuk Maza yajibu 'alal muslimina tijahal Quran. Apakah kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran? Berdasarkan kitab itu, Ustaz tulislah di dalam buku Akidah 1 ini, kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran. Baik. Dan Ustaz juga merasa sangat bertuah pada hari yang Ustaz pada hari ini dikatakan sebagai tarikh kelahiran Ustaz. Banyak yang ucap selamat dan doa, mudah-mudahan panjang umur, diberi Allah kekuatan. Ustaz juga tadi pagi mendengar mendapat satu berita. Semalam seorang syekh dari Sudan meninggal dunia.
Kalau hari ini, hari lahir Ustaz, lengkap atau genap umur 74 tahun, Tuan Syekh itu semalam meninggal, umurnya 130 tahun. Tuan Syekh Al-Ma'mar Al-As-Sudani. Tahu apa keistimewaan beliau? Keistimewaan beliau dalam umur 130 tahun meninggal dunia, dia hafal Quran. Allahu Akbar. Bukan hanya kelebihannya menghafal Quran, tapi dia dah tulis 100 Al-Quran dengan tulisannya sendiri. Dengan tangannya sendiri dia tulis Al-Quran sampai berjumlah 100 Al-Quran. Bukan di photostat, bukan di fotokopi. Ditulis. Bukan untuk dijual. Tapi dihadiahkan kepada orang-orang tertentu. Pembesar-pembesar tertentu, kenalan-kenalan tertentu, 100 Al-Quran ditulis dengan tangannya sendiri. Dalam umur 130, dia meninggal dunia. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Mudah-mudahan Allah ampun segala dosanya, Syekh Ma'mar As-Sudani. Allah terima amalannya. Nah, hari ini Ustaz genap umur 74. Ustaz juga ditakdirkan oleh Allah giliran hari ini nih bercakap tentang apa kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran. Satu topik yang Ustaz sangat gemari. Okey, kita berbalik. Kepada yang mendoakan kesehatan Ustaz dan kekuatan untuk terus berdakwah, Ustaz ucapkan banyak-banyak terima kasih. Mudah-mudahan semua doa anda dikabulkan oleh Allah. Baik, kita kembali kepada topik. Topik ini sungguh banyak dari kalangan umat Islam yang tidak memahaminya. Sebab majoriti umat Islam, tak kira di mana mereka berada, kononnya kewajiban terhadap Al-Quran hanya ada dua, yaitu beriman Quran kalamullah, yang kedua baca dengan bacaan yang betul. Betul, dua itu kewajiban umat Islam, tapi bukan hanya dua. Tapi menurut Dr. Ahmad Asrar, ada 5 kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran. Cuba perhatikan hujah dan dalil masing-masing. Sila lihat nota. Sebagaimana kita maklumi bahwa tujuan Al-Quran diturunkan oleh Allah kepada umat akhir zaman, yakni umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quran diturunkan bukan hanya sekedar untuk dibaca, bukan sekedar untuk dilagu-lagukan, tetapi untuk dijadikan sebagai pedoman hidup, untuk dijadikan sebagai pedoman hidup, sebagai panduan selagi hayat di kandung badan. Ini sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala. Ini sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Al-Baqarah ayat 185. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Syahrul Ramadan allazi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan, bulan yang di dalamnya diturunkan permulaan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia dan penjelasan-penjelasan mengenai petunjuk itu dan pembeza antara yang hak dan yang batil.
Di situ disebut Quran diturunkan di bulan Ramadan, semua kita tahu, bulan yang penuh berkat, penghulu semua bulan. Mula-mula Quran diturunkan adalah di bulan itu, bulan Ramadan. Untuk apa Allah turunkan untuk umat akhir zaman? Hudan, maknanya hidayah, petunjuk, pedoman. Wal furqan, untuk membezakan mana yang hak, mana yang batil, mana yang betul, mana yang salah. Itu sebabnya Al-Furqan, ia adalah salah satu nama bagi Al-Quran. Selain Al-Quran dipanggil Al-Kitab, Zalikal Kitabu la raiba fi. Dia juga dipanggil dengan Az-Zikr, ingatan, atau selalu mengingatkan kita. Kandungan Quran hendaklah dalam hidup selalu kita ingat, itu maksudnya. Yang ketiga, dia adalah An-Nur. Nur maknanya cahaya, penerang. Yang bila kita ikut Quran, kita tidak akan sesat. Sebagaimana peranan cahaya. Bukan dalam gelap. Kita berjalan dalam cahaya bila kita bersama Al-Quran. Nah, satu di antaranya Al-Quran juga Al-Furqan. Al-Furqan maknanya pembeza antara yang hak dengan yang batil. Oleh sebab itu, bagi mereka yang tidak kembali pada Quran, mereka sebenarnya terdedah dengan kesesatan. Apalagi semua kita tahu, musuh utama kita syaitan senantiasa berusaha agar kita mengikuti jejak langkah dia, membawa kita ke neraka. Sebabnya dan rahasianya, Allah berfirman pada ayat 98 Al-Baqarah. Maaf, ayat 98 dari surat An-Nahl. Apa kata Allah? Wa idza qara'tal Qur'an fasta'iz billahi minasyaitonir rajim. Bila kamu akan membaca Quran, maka awalilah bacaan Quran itu dengan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Sebab syaitan sangat benci bila kita membaca Quran, apalagi sampai memahaminya, apalagi sampai menjadikan dia sebagai pedoman dalam hidup. Syaitan tak ada can untuk menyesatkan kita bila kita dekat dengan Al-Quran. Al-Furqan. Oleh sebab itu, ada 5 kewajiban setiap umat Islam terhadap Al-Quran. Ada 5. Pertama sekali, okey, kita mula bahas. Apa dia 5 kewajiban kita terhadap Al-Quran? Pertama sekali, al-imanu bihi, beriman pada Al-Quran. Yang kedua, tilawatuhu, membaca Al-Quran. Yang ketiga, al-fahmu bihi, baca tak cukup. Yang ketiga, memahami Al-Quran dengan pemahaman yang betul. Yang ketiga, yang keempat, al-amalu bihi, mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Dan yang kelima, tablighuhu ilal akharin, sampai-sampaikan, sebar-sebarkan pengetahuanmu yang telah kamu fahami dan amalkan itu kepada orang lain yang belum tahu. Sebagaimana yang Ustaz lakukan selalu, termasuk hari ini. Apa yang awak dah baca, imani, baca, faham, amalkan secara peribadi dan ajak keluarga dahulu, baru sebar-sebarkan. 5. Okey, kita bahas satu demi satu supaya lebih sempurna. Apa makna beriman pada Al-Quran? Kita wajib beriman bahawa Al-Quran adalah
himpunan ucapan Allah. Dengan kata lain, wahyu yang diturunkan secara berangsur-angsur selama 23 tahun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan perantaraan malaikat Jibril alaihi salam, yaitu 13 tahun ketika baginda berada di Mekah yang dipanggil dengan ayat-ayat Makkiyah, dan 10 tahun terakhir lalu baginda wafat. 10 tahun terakhir itu di Madinah, dan ayat-ayat yang diturunkan di Madinah dipanggil dengan Madaniyah. Al-Quran adalah salah satu mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran adalah salah satu mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ada juga mukjizat yang lain. Isyaratkan ke bulan purnama. Bulan purnama terbelah. Ketika dilanda kemarau panjang, lalu Nabi minta satu bekas, lalu Nabi masukkan tangannya dalam bekas yang kosong, keluar air dari ujung-ujung jari. Ini semuanya mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi namun demikian tidak ada mukjizat yang boleh mengatasi mukjizat Al-Quran. Bukan hanya terhadap mukjizat-mukjizat lain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malah Al-Quran adalah mukjizat yang paling utama dan paling hebat mengatasi semua mukjizat yang Allah pernah anugerahkan kepada para nabi dan para rasul. Bila ditanya mengapa? Bila ditanya mengapa Al-Quran merupakan mukjizat yang paling istimewa bila dibanding dengan semua mukjizat yang Allah bagikan kepada nabi-nabi atau rasul-rasulnya? Jawabnya, mukjizat para nabi. Kata ulama akidah, mukjizat itu berakhir dengan kewafatan para nabi. Mukjizat itu berakhir dengan kenaikan Nabi Isa. Walaupun Nabi Isa menurut keyakinan kita belum wafat, baginda diangkat ke langit, tongkat menjadi ular, kemampuan menghidupkan orang yang sudah mati oleh Nabi Isa, merawat penyakit sopak dan kusta, dapat melembutkan besi, dan suara yang merdu Nabi Daud, kehebatan Nabi Sulaiman boleh berbahasa, memahami bahasa binatang, dapat mengawal syaitan dan angin. Kesemuanya itu berakhir dengan kewafatan setiap rasul. Tetapi mukjizat Al-Quran, walaupun baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam telah wafat, Al-Quran tetap terjaga dengan selamat sampai akhir hayat, sampai hari kiamat, sebagaimana firman Allah dalam surat Al-Hajr ayat yang ke-9. Wa anzalna ilaika dzikr wa inna lahu lahafizun. Inna nahnu nazzalna dzikr. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran, Az-Zikr. Ini salah satu dari nama Al-Quran. Wa inna lahu lahafizun. Dan kami pula lah yang akan memelihara Al-Quran. Ayat inilah yang digunakan pakai oleh para ulama sebagai dalil. Sebagai dalil, Al-Quran tidak boleh dipalsukan hingga hari kiamat. Okey. Al-Quran adalah salah satu mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang paling agung. Malahan ia lebih agung dari semua mukjizat yang pernah diberikan oleh Allah kepada para rasulnya. Sebagaimana alasan tadi. Semua mukjizat berakhir dengan kewafatan para rasul, tetapi Al-Quran walaupun baginda telah wafat, dia dijamin tidak boleh dipalsukan hingga hari kiamat.
Al-Quran diturunkan dalam bahasa Arab yang fasih. Ini sebagaimana firman Allah dalam surat Yusuf ayat 2, Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Sesungguhnya kami menurunkannya, yakni menurunkan Quran dengan bahasa Arab agar kamu memahaminya. Itu sebabnya siapa yang membaca Al-Quran hanya terjemahan, dia tidak bermakna membaca Quran. Quran mesti bahasa Arab. Oleh sebab itu, umat Islam mesti belajar alif bata abjad, bukan ABC. Sebab Quran tidak akan sempurna dibaca apabila Al-Quran tidak dibaca dalam bahasa Arab. Walaupun tidak faham. Jadi definisi Al-Quran, Al-Quran adalah kalamullah yang diturunkan oleh Allah kepada Rasul terakhir melalui malaikat Jibril dalam bahasa Arab. Ini dalam bahasa Arab itu mesti disebut dalam definisi Al-Quran. Sebab bila Quran dibaca bukan dalam bahasa Arab, itu maknanya dia belum baca Quran. Itu sebabnya para ulama berpendapat haram hukumnya menulis Al-Quran dengan bahasa atau tulisan Rumi. Sebab tulisan Rumi bila ditulis kita tidak akan dapat membacanya dengan secara tajwid. Sebab dalam bab membaca kita mesti jaga makhraj, tempat keluarnya suara. Kita perlu baca ikhfa, idgham, qalqalah, mad, semuanya itu kita dapat tahu bila kita memahami Al-Quran dari sudut bahasa Arab. Al-Quran adalah pemisah. Al-Quran adalah pemisah antara yang hak dengan yang batil. Al-Quran bukan senda gurauan. Sebagaimana kita sebut tadi, Al-Quran dipanggil dengan Al-Furqan karena Al-Quran dapat membezakan mana yang hak, mana yang batil. Ini sebagaimana firman Allah di dalam surat At-Tariq. Innahu laqaulun fasl wa ma huwa bil hazl. Sesungguhnya Al-Quran itu benar-benar firman Allah yang memisahkan antara yang hak dengan yang batil. Hak maknanya benar, batil maknanya yang salah. Dan sekali-kali bukanlah dia senda gurauan. Itu sebabnya, sebagaimana kita sama-sama maklum, Umar ibn Khattab, karena mendalamnya ilmu beliau tentang Islam, beliau mendapat gelaran Umar Al-Faruq. Umar ibn Khattab Al-Faruq, maknanya yang dapat membezakan mana yang benar, mana yang salah. Al-Quran tidak mengandungi unsur-unsur dusta. Ini kehebatan Al-Quran. Tidak ada unsur kezaliman dan menyusahkan umat manusia. Malahan semua kandungannya adalah lurus, yakni mudah difahami dan senang diamalkan. Hakikat ini diisyaratkan oleh Allah di dalam awal surat Al-Kahfi. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitab walam yaj'al lahu iwaja qaima. Segala puji bagi Allah yang telah menurunkan kepada hambanya Alkitab, yakni Al-Quran. Dan dia tidak mengadakan kebengkokan di dalamnya. Malah dia mengandungi bimbingan yang lurus. Segala puji bagi Allah yang telah menurunkan ke atas hambanya. Siapa dia hambanya? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang diturunkan? Alkitab. Apa maksud Alkitab di situ? Al-Quran.
Kemudian Allah Subhanahu wa taala sifati Al-Quran dengan nafi dan isbat. Nafi maknanya menidakkan. Apa dia sifat yang menidakkan dalam ayat ini? Walam yaj'al lahu iwaja. Tidak ada satu pun dalam Al-Quran itu yang bengkok. Bengkok di sini menurut tafsir Al-Quran, di dalamnya tidak ada dusta. Tidak ada bohong. Sebab dusta dan bohong itu bengkok. Di dalam Quran tidak ada perkara yang menyusahkan, memberatkan. Sebab menyusahkan dan memberatkan manusia itu bengkok. Apalagi sampai mendakwa bahawa Al-Quran itu penuh dengan dongeng-dongeng sebagaimana dakwaan orang-orang kafir Quraisy zaman silam. Tetapi kandungan Al-Quran qayyimah. Qayyimah maknanya mustaqim. Qayyimah sama dengan makna mustaqim. Maknanya lurus. Itu sebabnya kata Imam Ibnul Qayyim, jalan yang lurus itu punya ciri-ciri, paling kurang 3 ciri-ciri jalan yang lurus. Bila dari satu titik ke titik yang lain, kita hubungkan dengan garis. Beza. 2 titik itu dihubungi dengan garis yang lurus, berbanding dengan dihubungi oleh garis yang bengkang-bengkok. Apa bezanya? Yang pertama sekali, jalan yang lurus itu adalah jalan yang mudah dilalui. Mudah. Itu maksudnya. Bila kita faham Quran, kita beragama Islam, berpandukan Al-Quran, Islam jadi mudah. Itu maksudnya. Bila 2 titik dihubungi oleh garis yang lurus, dia membawa makna cepat sampai ke destinasi. Apa destinasi kita? Apa yang kita ingin tuju? Kita ingin tuju dan dapati, perolehi redha Allah. Bila ayat Quran kita ikuti dalam hidup, kita mudah mendapat redha Allah. Pertama tadi, mudah dilalui, cepat sampai ke destinasi, dan yang terakhir, dengan mengikuti Al-Quranul Karim, kita akan cepat sampai. Kita akan cepat sampai. Mudah. Yang kedua, dekat. Dan yang ketiga, kita akan sampai ke destinasi dengan cepat. Itu lebih kurang. Itu sebabnya permintaan kita seharian yang paling banyak. Tunjuki kami jalan yang lurus. Minimal 17 kali dalam sehari kita baca. Kata para ulama, mustahil jalan lurus kita perolehi bila kita tidak ikut Quran. Sebagaimana yang dijelaskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebab di antara sifat daripada Al-Quran adalah qayyimah. Qayyimah dengan makna mustaqim. Kita juga wajib meyakini bahawa matlamat Al-Quran diturunkan bukan untuk menyusahkan umat manusia. Bukan untuk menyusahkan umat manusia. Tetapi sebagai peringatan bagi orang-orang yang bertakwa. Ini sebagaimana firman Allah, "Ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha." Kami tidak menurunkan Al-Quran ini kepadamu agar kamu menjadi susah, tetapi sebagai peringatan bagi orang-orang yang takut kepada Allah. Surah Taha ayat 3.
Malahan kita wajib beriman bahawa hukum yang terkandung di dalam Al-Quran berlaku sepanjang zaman hingga kiamat. Dan Al-Quran adalah satu-satunya kitabullah yang dijamin terpelihara dari segala pemalsuan dan perubahan. Di sini hebatnya. Sebabnya kita perlu bersyukur kepada Allah. Sebab Quran berbeza dengan Taurat, Quran berbeza dengan Injil, yang Allah tidak beri keistimewaan. Itu sebabnya Taurat dan Injil boleh mereka robah, tapi Al-Quran tidak. Ini sebagaimana firman Allah dalam ayat 9 surat Al-Hijr. Kita ulang sekali lagi. Inna nahnu nazzalna dzikra wa innahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran. Dan sesungguhnya kami benar-benar memeliharanya. Ini jaminan Allah. Dan Allah tak pernah mungkir janji. Okey, kita berpindah sekarang daripada iman. Yang kedua, tilawah. Apa makna tilawah? Membaca Al-Quran. Membaca Al-Quran dikira sebagai ibadat, walaupun orang yang membacanya tidak memahami kandungan yang dibacanya. Kita tidak nafikan. Membaca Al-Quran tidak sama dengan membaca kitab-kitab yang lain. Kalau kita baca kitab-kitab yang lain, kalau tak faham, mungkin tidak diberi apa-apa pahala atau ganjaran. Tapi Al-Quran bila dibaca, walau tak faham, memang ada pun ayat-ayat Quran yang kita tak perlu faham. Ada. Alif Lam Mim, Alif Lam Ra, Yasin, Kaf Ha Ya Ain Sad. Semuanya itu ayat-ayat mutasyabihat yang kita hanya perlu sebut wallahu a'lam. Hanya Allah saja yang lebih tahu tentang makna ayat-ayat itu. Tapi kita tetap akan dapat ganjaran. Sebab kata Nabi, sabda Nabi, aku tidak katakan Alif Lam Mim itu satu huruf. Alif ganjarannya 10. Lam ganjarannya 10. Mim 10. Alif Lam Mim saja dapat 30 pahala untuk kita. Walaupun kita tidak mampu memahami makna Alif Lam Mim. Kita dilarang pun untuk memahaminya dengan lebih jauh. Nah, apalagi bila Quran itu kita fahami maknanya terhadap ayat-ayat lain. Keistimewaan ini tidak terdapat. Keistimewaan membaca Quran walau tak faham, keistimewaan ini tidak terdapat pada kitab-kitab yang lain. Oleh itu setiap muslim dan muslimat wajib mempelajari ilmu tajwid, karena ilmu tersebut akan membimbing mereka agar dapat membaca Quran dengan betul dan tepat. Nah, ilmu untuk membolehkan membaca Quran dengan betul yang dipanggil dengan tilawah, ilmu tajwid namanya. Tajwid diambil dari kata jawwada, memperelok. Jawwada yujawwidu tajwidan. Tajwid jawwada memperelok. Itu past tense. Yujawwidu present tense. Tajwidan itu noun atau isim masdar. Tajwid maknanya memperelok, memperelok bacaan Al-Quran. Betul tak dalam ilmu tajwid ada namanya makhraj, tempat keluarnya suara. Kha lain, ha lain, jim lain, qaf lain, kaf lain, ha lain, ha lain, dal lain. Itu namanya makhraj. Bila nun mati berjumpa alif, kan namanya izhar. Bacaan mesti nyata. Bila nun mati jumpa mim atau ba, namanya idgham. Idgham pula ada idgham ma'al gunnah. Ada macam-macam lagi idgham. Malah ada yang dipanggil dengan syafawi. Ada qalqalah. Ada mad.
Quran apabila tidak dibaca dengan ilmu tajwid yang betul, dia boleh membawa makna yang lain. Dia boleh membawa makna yang lain. Umat Islam digalakkan agar sering membaca Al-Quran, karena ia kelak dapat memberi pertolongan atau syafaat pada hari kiamat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, an Abi Umamah radhiyallahu anhu qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Daripada Abu Umamah radhiyallahu anhu katanya, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bacalah Al-Quran, sesungguhnya ia akan datang pada hari kiamat sebagai pemberi syafaat atau penolong kepada orang yang membacanya. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Itu sebabnya ketika Ustaz ditanya, macam mana Ustaz, hari ini ada grup, umpamanya 10 orang, 20 orang. Mereka digalakkan membaca Quran. Sekian hari khatam 1 juz, sekian hari khatam 1 juz. Kemudian ada ketuanya pula yang akan memantau bacaan mereka. Dan peserta pula update berapa juzuk yang sudah dia baca. Bolehkah Ustaz, hadirin dan hadirat, segala galakan supaya kita atau orang lain membaca Quran, semuanya boleh insya-Allah. Mungkin ada yang tanya, tapi cara itu kan tidak ada di zaman Rasul, Ustaz. Memang tak ada. Mana ada di zaman Rasul Zoom? Mana ada di zaman Rasul Facebook? Mana ada di zaman Rasul alam maya? Mana ada di zaman Rasul WhatsApp, Telegram? Jangan mentang-mentang tidak ada, kita mesti tengok dari sudut ke arah mana galakan itu. Bila ke arah positif, dia layak dapat pahala. Tapi bila galakan itu ke arah yang negatif, dia juga layak mendapat dosa. Ini masalah teknikal. Boleh tidak jadi masalah. Sebab menggalakkan orang berbuat baik, sebagaimana kata Nabi dalam satu hadis, ad-dalu ala khairin kafa'ilih. Orang yang menganjurkan orang lain berbuat baik, maka dia dapat pahala sama dengan orang yang melakukannya karena anjurannya. Kita tidak sepatutnya enggan membaca Al-Quran karena merasa kurang lancar dan merasa payah membacanya. Walaupun kita bukan orang Arab, tapi kita boleh belajar membaca Al-Quran. Malah orang-orang Nusantara ini, Selatan Thailand, Malaysia, Singapura, Brunei, Indonesia, ada kelebihan tersendiri diberi oleh Allah. Lidah mereka ini kadang-kadang lebih fasih daripada bangsa-bangsa lain, hatta dari bangsa Arab itu sendiri. Itu sebabnya setiap acara musabaqah tilawatul Quran, nomor 1, nomor 2 biasanya dibolot oleh orang-orang dari Asia Tenggara. Kalau tidak Malaysia, Singapura. Kalau tidak Singapura, Indonesia, atau Selatan Thailand, atau Brunei. Karena kefasihan mereka dari sudut tajwid, Masya Allah. Masya Allah. Bagi mereka yang bersungguh-sungguh membacanya walaupun merasa kepayahan membacanya, akan mendapat ganjaran berganda dari sisi Allah. Sebagaimana yang dijelaskan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Coba dengar hadis ini. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. An Aisyah radhiyallahu anha qalat, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alladhi yaqra'ul Qur'an wa huwa mahirun bihi ma'as safaratil kiramil barara, walladhi yaqra'ul Qur'an wa yatata'u fihi wa huwa alaihi syaqun lahu ajran.
Daripada Aisyah radhiyallahu anha katanya, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang membaca Al-Quran, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang membaca Quran sedangkan dia mahir, fasih dan lancar membacanya, maka dia akan bersama malaikat kiramil bararah. Maka ia bersama malaikat kiramil bararah. Hebat. Orang yang fasih membaca Quran, lancar, kehebatannya dia setaraf dengan malaikat kiramil bararah. Dan orang yang membaca Al-Quran sedangkan dia tidak lancar membacanya, terbeta-beta, tergagap-gagap dan merasa susah membacanya, tapi ingin baca juga, maka untuknya ganjaran 2 pahala. Double dapat ganjaran. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Ustaz teringat seorang sahabat yang bernama Hanzalah. Dia berjalan sambil memukulkan kepalanya. Nafaqa Hanzalah. Telah munafiklah, hipokritlah, berbohonglah, penipulah Hanzalah ini. Dia sebut tentang dirinya, nafaqa Hanzalah, sambil memukul-mukul kepala. Lalu berjumpa dengan Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar tegur, "Ya Hanzalah, mengapa kau pukul kepalamu?" sambil menyebut, "Munafiklah Hanzalah." Lalu Hanzalah pun menceritakan, "Ya Abu Bakar, aku apabila duduk dalam majlis ilmu Rasulullah, syurga dan neraka seperti berada di pelupuk mataku. Jelas, nyata, takutnya luar biasa terhadap syurga, terhadap neraka, dan mengharap sangat akan masuk syurga. Begitu keadaanku ketika berada di dalam majlis ilmu Rasulullah. Tetapi apabila dah keluar dari majlis ilmu, sibuk dengan dunia, isteri, anak-anak, bisnes, lupa itu semua, ya Abu Bakar." Itu sebabnya aku ini merasa aku ini macam orang munafik. Coba dengar komen dari Abu Bakar. "Ya Hanzalah, aku juga demikian. Aku juga macam itu. Bila di luar majlis Rasul, fikiran ini bercabang-cabang. Jom kita jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ketika itu baginda masih hidup. Kita ringkaskan cerita." Lalu datanglah Hanzalah dan Abu Bakar, lalu Hanzalah di depan Rasul ulangi balik, "Nafaqa Hanzalah." Lalu Nabi tanya, "Mengapa demikian ya Hanzalah?" Lalu diceritakanlah, "Kalau saya sedang berada di dalam majlis ilmu Tuan, syurga dan neraka macam di pelupuk mata, tapi bila dah keluar dari majlis ilmu, sibuk dengan hal-hal keduniaan, lupa itu semua ya Rasulullah." Kalau ditanya kepada Ustaz, apa kaitannya kisah ini dengan kiramil bararah, malaikat? Ini dia kaitannya. Apa kata Nabi? "Ya Hanzalah, apabila kondisi kamu, apabila keadaan kamu ketika berada di dalam majlis ilmu dengan di luar majlis ilmu sama betul, tidak ada apa-apa perubahan, niscaya malaikat di langit yang bernama malaikat kiramil bararah akan turun ke bumi bersalaman denganmu. Bersalaman denganmu." Tidak menunjukkan hebatnya orang tersebut. Walakin, sa'atan. Tetapi nasihatku, wahai Hanzalah, kamu hendaklah bersikap sesaat dan sesaat.
sesaat dan sesaat. Kata ulama hadis, sesaat kamu menekuni majlis ilmu, ingat akhirat. Pada saat yang lain pula, bila dah keluar rumah, kamu perlu makan, kamu perlu jumpa istrimu, anak-anakmu, kamu perlu melaksanakan bisnesmu. Fikirkan pula lah tentang duniamu. Itu maksudnya, sesaat pikir akhirat, sesaat yang lain pikir dunia. Bukankah kita minta sebagaimana anjuran daripada Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar? Itu kaitannya mengapa Ustaz bawa riwayat itu. Istimewanya orang yang membaca Quran dengan lancar, mereka setaraf dengan malaikat kiramil bararah. Begitu juga orang yang tekun mendengar majlis ilmu, bila tidak berubah keadaannya di dalam majlis ilmu, di luar majlis ilmu, niscaya malaikat kiramil bararah akan turun bersalaman dengannya. Hadirin dan hadirat, itu sekedar kisah. Kita teruskan dengan kewajiban kita terhadap Quran yang ketiga, yaitu memahami Al-Quran. Pertama beriman, yang kedua tilawah, yang ketiga al-fahmu. Nanti Ustaz akan sampaikan sedikit sambungan tilawah. Atau sebutkan sekarang sebelum Ustaz lupa. Kata Dr. Ahmad Asrar, kewajiban kita terhadap Al-Quran yaitu tilawah, membaca. Istilah tilawah dalam bahasa Arab tak sama dengan qiraah. Musabaqah tilawatil Quran, pertandingan membaca Al-Quran. Tilawah diartikan membaca. Qiraah yang diambil dari kata iqra juga membaca. Bacalah, iqra. Tapi orang yang faham bahasa Arab, mereka tahu di dalam tilawah ada makna lebihan tersirat yang makna itu tidak terdapat pada qiraah. Tidak terdapat pada qiraah. Dengan kata lain, tilawah membawa makna lebih mendalam berbanding qiraah. Maksudnya macam ini. Bila kita membaca sesuatu, sandboard ke, surat khabar ke, majalah ke, atau mana-mana buku, itu namanya qiraah. Termasuk kita baca buku resipi. Baca surat khabar. Yang definisinya, kita membaca sesuatu, tetapi kita sebagai pembaca, ada pilihan, ada choice. Mau ikut atau tidak ikut terhadap apa yang kita baca. Mau percaya atau tidak percaya terhadap apa yang kita baca. Seperti kita baca paper, kita baca surat khabar. Betul tak dalam surat khabar tidak semua berita itu benar? Kita timbang-timbang. Mana yang benar, mana yang tidak benar. Kita ada pilihan. Itu makna qiraah. Kita baca resipi, buku resipi. Tidak buat kek umpamanya. Kita tak perlu ikut 100% apa yang tertera di dalam buku resipi. Disuruh umpamanya kek itu, hendaklah dicampur 5 sudu gula. Sedangkan suami kita diabetik tegar. Barangkali kita hanya letakkan 2 sudu saja. Kita tidak ikut sebagaimana yang tertera dalam buku resipi. Ini maksudnya, qiraah membawa makna kita baca sesuatu,
yang kita ada pilihan untuk ikut atau tidak. Beza dengan tilawah. Tilawah maknanya kita membaca sesuatu yang kita no choice. Kita tidak ada alternatif terhadap apa yang kita baca, wajib kita yakini, imani. Terhadap apa yang kita baca, wajib kita buat bila bentuknya suruhan. Apa yang kita baca, wajib kita jauhi bila yang kita baca itu larangan-larangan Allah. Itu sebabnya Quran dipanggil dengan tilawah Al-Quran. Apa yang kita baca, kita no choice. Itu sebabnya Nabi SAW bersabda, Rubba qari'in wal Quran yal'anuh. Berapa banyak orang yang baca Quran, tapi Quran mengutuknya. Dia baca tentang ayat menutup aurat dalam surat Al-Ahzab, dalam surat An-Nas. Dia tetap saja mendedahkan aurat. Dia baca ayat tentang kewajiban salat. Dia tidak salat. Dia baca ayat tentang larang mendekati zina, dia berzina. Ayat melarang kita berbuat durhaka pada mak bapak, tapi anak terus meninggi suara terhadap mak bapak. Orang-orang macam itu akan mendapat laknat Allah, kutukan Allah. Karena apa? Dia baca Quran, tapi dia tidak ikut Quran. Itu sebabnya dalam ilmu tafsir, tilawah Quran maknanya ittiba'ul Quran. Apa makna ittiba'? Ikut. Baik, itu makna tambahan yang ada di dalam Al-Quran. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyuruh zainu buyutakum bil tilawatil Quran. Hiaslah rumahmu dengan tilawah Al-Quran. Bukan hias dengan bunga, bukan hias dengan langsi yang cantik, bukan hias dengan cat yang cantik, air condition, lampu yang mahal-mahal, kan itu. Islam menggalakkan hias rumah dengan tilawah Quran. Nabi tidak sebut zainu buyutakum bi qiraatil Quran. Hiasilah rumahmu dengan qiraah Quran. Nabi tidak sebut qiraah tapi tilawah. Oleh sebab itu, apabila seseorang membaca Al-Quran, si anak membaca Quran 3 bulan khatam, dia belum lagi menghias rumah dengan tilawah Quran apabila dia tetap mengeluarkan kata-kata kasar dan kesat pada ibu bapa. Suami belum namanya telah menghias rumah dengan tilawah Al-Quran apabila suami membawa balik ke rumah hasil pendapatannya dari hasil rasuah, dari hasil tipu. Sebab dalam Quran penuh dengan larangan menipu, larangan durhaka. Sebabnya berapa banyak orang yang baca Quran tapi Quran melaknatnya. Nah, di sinilah makna tilawah. Tak cukup memahami tilawah saja, tilawah dengan makna tadi, baru kita masuk kepada memahami Al-Quran, al-fahmu bihi. Sebagaimana telah dijelaskan di atas bahwa tujuan Al-Quran diturunkan oleh Allah bukanlah sekedar untuk dibaca, tetapi adalah untuk dijadikan sebagai pedoman bagi umat manusia. Pedoman. Hanya saja adalah mustahil untuk menjadikan Quran sebagai panduan atau pembimbing hidup jika kita sendiri tidak memahami kandungannya. Kalau tak faham, macam mana kita tidak melaksanakan dalam hidup? Umpamanya kita landing di satu-satu airport, di Gaulle Airport ke, kalau tak salah Perancis, mana-mana airport lah. Kita ambil satu
panduan, buku panduan dalam bahasa Perancis. Kita boleh baca tapi tak faham. Betul tak? Buku panduan itu tidak akan dapat menolong kita untuk tidak tersesat di dalam kota Perancis. Sesuatu baru boleh dijadikan pedoman bila apa yang kita baca kita fahami untuk kita selanjutnya ikuti. Itu maksudnya. Atas dasar inilah maka berusaha memahami tafsir Al-Quran. Atas dasar inilah, yaitu kewajiban memahami. Memahami tafsir Al-Quran adalah menjadi suatu kemestian ke atas setiap Muslim dan Muslimah. Kaedah dalam ilmu usul menyebut, ma la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Apa-apa yang menyebabkan tidak sempurna sesuatu kewajiban, melainkan dengannya, maka ia hukumnya juga menjadi wajib. Mungkin kita susah nak memahami kaedah ini. Ustaz buat contoh. Untuk memudahkan memahami kaedah di atas. Suatu kewajiban tidak akan sempurna kecuali dengannya, maka dia itu juga hukumnya jadi wajib. Ustaz buat contoh mudahlah. Salat tidak sempurna kecuali dengan uduk. Maka beruduk sebelum salat itu adalah wajib. Sebab bila kita salat tapi tidak ambil uduk, tak sempurna kewajiban itu. Itu maksudnya. Jadi untuk memudahkan memahami kaedah di atas, marilah kita ambil satu contoh seperti ibadah salat dengan uduk. Salat adalah suatu kewajiban dan salat tidak sempurna tanpa uduk. Oleh itu demi kesempurnaan kewajiban salat, maka beruduk sebelum salat adalah juga menjadi wajib hukumnya. Demikian juga halnya antara kewajiban mematuhi ajaran Al-Quran. Demikian juga kewajiban mematuhi ajaran Allah. Allah wajib ditaati. Suruhannya dibuat, larangannya dijauhi. Demikianlah kewajiban mematuhi ajaran Allah dengan memahami kehendak ajarannya, yakni Al-Quran. Semua kehendak Allah terdapat dalam Al-Quran. Kepatuhan kita kepada Allah tidak akan menjadi sempurna tanpa memahami kehendaknya di dalam Al-Quran. Oleh itu, memahami isi kandungan Al-Quran adalah suatu kewajiban. Wajib sebenarnya. Oleh sebab itu bagi kita yang tidak memahami bahasa Arab, Ustaz sudah berusaha, setakat ini Alhamdulillah sudah 18 juz, Ustaz sudah tafsirkan, 17 juz, 16 juz sudah selesai, dan juz yang ke-30, 17 juz, lebih daripada separuh Quran Ustaz dah tafsirkan dan dijadikan buku. Dan hari ini Alhamdulillah Ustaz sudah edit juz yang ke-8 untuk kita cetak, 9, 10, 11 sampai ke 16. Yang ke-30 Ustaz, bukan Ustaz pandai menafsirkan, tak. Tapi kemampuan Ustaz sedikit sebanyak tentang bahasa Arab, Ustaz memiliki Alhamdulillah tak kurang dari 15 tafsir Al-Quran dalam bahasa Arab. Lalu Ustaz ambil pandangan-pandangan dari setiap tafsir tersebut. Tafsir yang muktabar. Dialih bahasa ke dalam bahasa Nusantara yang boleh difahami oleh orang Indonesia dan Malaysia, Singapura dan Selatan Thailand, mudah-mudahan berfaedah. Walaupun kita tak tahu bahasa Arab, tapi kita boleh memahami Al-Quran melalui bahasa kita. Alhamdulillah. Doakan Ustaz, mudah-mudahan panjang usia, sehingga dapat menafsirkan hingga 30 juzuk. InsyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh itu demi kesempurnaan, sudah ya. Oleh itu memahami isi kandungan Al-Quran adalah menjadi suatu kewajiban. Kalau tak salah Ustaz selalu sebut, Quran sebelum kita tafsirkan, kita perlu tahu dulu terjemahan. Terjemahan Al-Quran pula ada dua. Ada terjemah harfiah, ada terjemah maknawiyah. Terjemah harfiah iaitu direct translation.
literal translation, perlu tahu. Tetapi untuk mengetahui apa maksud Allah, kita mesti melalui terjemah yang satu lagi, terjemah maknawiyah. Dan terjemah maknawiyah inilah yang dipanggil dengan tafsir. Itu yang kita maksudkan. Allah Subhanahu Wa Taala mencela sikap orang-orang Yahudi yang buta huruf dan tidak memahami isi kandungan kitab mereka, yakni Taurat, kecuali hanya menduga-duga sahaja. Hal ini dikisahkan oleh Allah dalam Al-Quran. Sebagaimana yang ditanya oleh Ummu Atifah kalau tak salah, tentang ayat 5 kalau tak salah dari surat Al-Jumu'ah. Tapi di dalam surah lain juga ada disebut oleh Allah tentang Yahudi. Apa kata Allah? وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِي وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ. Dan di antara mereka ada yang buta huruf, maknanya Yahudi. Buta huruf terhadap Taurat. Tidak mengetahui kitab Taurat kecuali dongengan-dongengan bohong belaka, dan mereka hanya menduga-duga karena tak ada ilmu tentang Taurat. Malah Allah Subhanahu Wa Taala samakan mereka membawa Taurat ke mana-mana sama dengan keledai memikul buku-buku yang tebal. Kemana-mana keledai akan bawa buku yang tebal, tapi dia sendiri tak faham buku yang dia bawa. Ayat 5 dari surat Al-Jumu'ah. Perumpamaan orang-orang yang dibebankan kitab Taurat, sedangkan mereka tidak mau mengamalkan dan memahami Taurat. Kamasalil himar yahmilu asfara. Mereka tak ubahnya bagaikan keledai-keledai yang memikul buku-buku yang tebal ke mana-mana. Walaupun ayat itu sebenarnya teguran Allah, sindiran Allah kepada orang-orang Yahudi, tapi ingat kaedah dalam ilmu tafsir, al-ibrah bi'umumil alfaz la bi khususil asbab. Segala pengajaran dalam Al-Quran adalah seumum lafaz itu. Dia bukan khas untuk orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Maknanya termasuk kita umat Islam bawa Quran ke mana-mana, tapi tak faham dan tak amalkan, na'udzubillah, kita juga termasuk ke dalam keledai yang membawa buku yang tebal tapi tak faham. Tapi bagi kita yang mau memahami, walaupun baru sedikit, tak ada masalah. Azam perlu. Bagi ustaz, tidak ada istilah terlambat dalam Islam. Tak ada. Buat sesuatu sebelum mati. Okey, kita teruskan. Oleh itu, agar kita tidak dimurkai oleh Allah sebagaimana murkanya kepada Yahudi, maka janganlah kita hendaknya bersikap terhadap Al-Quran sebagaimana sikap Yahudi terhadap Taurat. Na'udzubillah min zalik. Nah, yang keempat, mengamalkan Quran. Nah, ini dia sebenarnya matlamat utama. Setelah memahami kandungan Al-Quran melalui tafsirannya yang betul dan mu'tamad. Syaratnya mesti tafsir yang betul. Sebab ada juga golongan-golongan tertentu yang menafsirkan sesuka hati. Ustaz buat contoh. Aqimis salata li dzikri. Ni, setengah-setengah umat Islam menggunakan ayat ini. Yang digunakan dengan istilah mereka salat batin. Salat batin. Mereka tidak salat sebagaimana yang dianjurkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa kata mereka? Bukankah ayat Quran Anda menyebut dirikanlah salat supaya kamu ingat aku? Dirikanlah salat supaya kamu ingat aku. Nah, sekarang saya dah ingat Allah. Untuk apa saya salat? Ini tafsir yang salah. Aqimis salah hatta ya'tiyakal yaqin. Ada lagi ayat lain yang digunakan oleh tarikat-tarikat sesat. Apa dia? Dirikanlah salat sehingga kamu yakin. Kata mereka,
suruhan Allah agar mendirikan salat supaya kita yakin. Sekarang saya dah yakin, untuk apa saya salat? Padahal menurut ilmu tafsir, yakin di sana dengan makna al-maut. Al-maut itu mati. Betul tak? Sesuatu yang kita yakini pasti akan terjadi, itu maksudnya. Di sinilah bezanya antara terjemah harfiah dengan terjemah maknawiyah. Hukum hanya boleh diambil melalui terjemah maknawiyah yang dipanggil dengan tafsir. Berdasarkan tafsir, baru kita amalkan. Itu hanya beberapa contoh. Allah sangat murka kepada Yahudi yang memahami dan mengetahui ajaran Allah yang terkandung di dalam Taurat, tetapi mereka enggan mematuhinya atau mengamalkannya. Allah SWT membuat perumpamaan yang sangat tepat tentang sikap Yahudi. Ini yang Ustaz maksudkan tadi. Masalul ladzina hummilut Taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Oleh itu, artinya, perumpamaan orang-orang yang dipikulkan kepadanya Taurat, kemudian mereka tidak memikulnya atau tidak mengamalkannya, adalah seperti keledai yang membawa kitab-kitab yang tebal. Surah Al-Jum'ah ayat 5. Oleh itu, kewajiban umat Islam tidak cukup sekedar membaca dan memahami Al-Quran, tetapi mereka juga wajib melaksanakan tuntutannya di dalam kehidupan seharian. Wajib. Baik tuntutan itu dalam bentuk suruhan atau larangan. Macam mana kita tidak yakin dengan Al-Quran? Awal-awal Quran lagi Allah dah sebut zalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Inilah kitab Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang yang bertakwa. Allah nafikan sedikit pun tidak ada keraguan. Maknanya semuanya adalah meyakinkan. Allah sebut perkara itu pada awal Quran lagi, supaya orang yang membaca Quran tahu Quran bukan hanya untuk dibaca saja, tapi difahami untuk diamalkan. Malah lebih daripada itu, sudah iman, baca, faham dan amalkan untuk diri sendiri, masih belum lagi awak memenuhi kewajiban awak terhadap Al-Quran. Kalau apa yang telah kita fahami dan amalkan itu tidak kita sebar-sebarkan pada orang lain. Ini dia kewajiban yang terakhir. Tablighuhu ilal akharin. Quran yang telah awak fahami, amalkan itu, hendaklah awak sebar-sebarkan kepada orang lain. Al-Quran adalah kebenaran atau al-haq. Dan kebenaran tidak cukup sekedar diyakini dan diamalkan untuk diri sendiri saja, tetapi mestilah disampaikan juga kepada orang lain. Allah berfirman dalam hal ini, Al-haqqu mir rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran itu adalah dari Tuhanmu. Oleh itu, janganlah sekali-kali kamu termasuk orang-orang yang ragu. Jangan. Kebenaran adalah segala yang datang dari Tuhanmu. Itu sebabnya Allah berfirman pada ayat 98 di surat An-Nahl yang kita baca tadi. Bila kamu hendak baca Quran, awalilah bacaan itu dengan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sebab syaitan, semua kita tahu, adalah maknanya ba'idun anil haq. Segala yang ingin mengajak kita agar jauh daripada al-haq, kebenaran, itulah dia syaitan. Dan kebenaran pula ialah segala yang datang daripada Allah. Itu sebabnya syaitan mati-matian, bersungguh-sungguh, supaya kita jangan faham Al-Quran, apalagi sampai melaksanakannya. Malahan manusia akan terus berada di dalam kerugian jika mereka tidak menyampaikan kebenaran kepada orang lain. Hakikat ini tertera dalam Al-Quran, surat Wal-Asr. Wal-Asr, innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Demi masa,
Sesungguhnya manusia itu benar-benar berada dalam kerugian kecuali orang yang beriman dan mengerjakan amal saleh, dan nasihat menasihati supaya mentaati kebenaran, dan nasihat menasihati supaya menetapi kesabaran. Ayat ini sangat mustahak. Sehingga kata Imam Asy-Syafi'i, andai kata Allah tidak turunkan Quran 30 juz, Allah turunkan 3 ayat ini saja, sudah memadailah bagi manusia untuk mengetahui jalan mana yang boleh membawa mereka kepada kebahagiaan yang hakiki. Ini surat Wal-Asri. Itu sebabnya para sahabat apabila bertua, apabila bersua, apabila bertemu, setelah memberi salam dan berbincang apa yang patut diperbincangkan, mereka tidak pisah kecuali membaca surat Wal-Asri. Agaknya atas sebab itulah kita selalu akhiri satu-satu pertemuan dengan tasbih kafarat dan surat Wal-Asri. Apa peranannya? Sebelum berpisah baca surat Wal-Asri supaya senantiasa segar dalam ingatan tentang konten surat Wal-Asri, bahwa semua jenis manusia dalam kerugian. Dia lelaki ke dia wanita, dia PM ke TPM, dia buruh kasar, nelayan miskin, penoreh getah, selagi namanya manusia, dia guru ke dia murid, innal insana lafi khusran. Seluruh jenis manusia dalam kerugian kecuali mereka yang ada 4 sifat. Pertama, iman. Sudah diimani, dia amalkan. Tak cukup dengan amalkan, dia kena sebar-sebarkan kebenaran itu pada orang lain. Wa tawassaw bil haq. Cuma bila kita sebarkan kebenaran pada orang lain, ada yang suka, ada yang benci, ada yang puji kita, ada yang caci kita. Yang keempat, sabar. Inilah sebenarnya yang membuat atau memberi Ustaz semacam idea mengapa kita perlu fokus 3 subjek dalam seminggu ini: akidah, kemudian tafsir, kemudian al-asma'ul husna. Bila ditanya mengapa Ustaz memilih 3 subjek ini, coba dengar sedikit tafsiran surat Wal-Asri. Semua jenis manusia dalam kerugian kecuali illal ladzina amanu. Iman ini impossible, mustahil boleh diperolehi kalau orang tersebut tidak ada 3 knowledge. Tidak ada 3 pengenalan. Iman baru sempurna bila dia ada 3 ilmu ini. Ma'rifatullah, ilmu tentang Allah. Ma'rifatun Nabi, ilmu tentang Nabi. Yang ketiga, ma'rifatud dinil Islami, ilmu tentang selok belok agama. Itu sebabnya kita perlu al-asma'ul husna, ma'rifatullah. Malah mengenal Allah ini dipanggil awwaluddin ma'rifatullah. Awal agama mengenal Allah. Itu sebabnya dari 3 subjek ada al-asma'ul husna. Setelah ada iman yang berpaksi kepada 3 ilmu tadi, ilmu tentang Allah, ilmu tentang Nabi Muhammad, ilmu tentang selok belok agama, baru kita amalkan dalam hidup. Kita beramal untuk Allah, itu ma'rifatullah. Kita beramal ibadat, kita beramal mesti ikut cara Rasulullah. Itu sebabnya kita perlu kenal Nabi Muhammad, kenal sunnahnya. Pengenalan kita tentang Allah dan Nabi Muhammad, apa yang ada dalam Quran dan Sunnah, itulah dia agama Islam. Ingat hadirin dan hadirat, agama Islam bukan rujukannya amal nenek moyang. Kan? Rujukan Quran agar kita tidak, rujukan Islam agar kita tidak sesat, Quran dan Sunnah. Ini sebagaimana sabda Nabi, taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lam tadillu abada. Aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat, selagi kamu berpegang teguh kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Quran dan Sunnah. Ini dia wa amilus salihati. Tapi mesti kenal dulu yang 3 tadi. Baru amal saleh, baru betul amalnya dan diterima. Namun demikian, walaupun kita telah amalkan apa yang kita telah imani,
Masih lagi rugi kita bila kita tidak sebar-sebarkan pada orang lain. Itu sebabnya hadirin dan hadirat serta para pemirsa, walaupun kita dapat ilmu secara online ini, secara live ini, tak cukup untuk diri sendiri. Itu sebabnya Ustaz galakkan, share dengan yang lain. Share dengan yang lain video-video seumpama ini. Share pada yang lain. Itu juga termasuk bab dakwah. Dakwah tak semestinya bercakap depan orang ramai. Kita ada buku atau kita beli buku untuk uncle kita, untuk aunty kita, untuk ayah kita, untuk ibu kita, untuk anak kita. Itu dakwah juga. Pokoknya sampaikan. Kalau tak dapat bercakap, kita photostat, kita buat nota, kita sebarkan. Itu dakwah. Dakwah luas maknanya. Pokoknya mengajak orang lain. Dan bila kita dah mengajak orang lain, memang ada dua kemungkinan. Orang suka pada kita atau orang benci pada kita. Tak mustahil yang benci itu justru dari kalangan keluarga sendiri. Kita akhirnya dipulaukan. Di sinilah perlu kepada kesabaran. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jadi apa yang Ustaz buat selama ini, Ustaz sangat terkesan dengan kandungan surat Wal Asri. Itu sebabnya sekolah tahfiz yang Ustaz buat di Batam, tema Ustaz Wal Asri. Kita mesti beri mereka ilmu. Mereka sendiri mesti amalkan apa yang mereka tahu. Mereka juga kita ingin cetak agar jadi kader-kader yang akan berdakwah kepada orang lain, dan kita beri panduan supaya mereka sabar terhadap apa saja orang cakap. Hadirin dan hadirat, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada jugalah manfaatnya. Terima kasih terhadap semua yang mendoakan kesihatan Ustaz. Mudah-mudahan kita panjang umur, sebab ingat selalu, kebaikan bukan terletak pada panjangnya umur. Coba dengar sabda Nabi untuk mengakhiri kuliah kita pada pagi ini. Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh. Sebaik-baik manusia ialah orang yang panjang usianya. Wa hasuna amaluh, dan baik amalnya. Wa syarrun nasi man tala umruhu wa sa'a amaluh. Seburuk-buruk manusia, ini lain. Kalau tadi sebaik-baik manusia, orang yang panjang usianya dan baik amalnya, baik perilakunya. Sebaliknya, wasyarrun nasi, seburuk-buruk manusia, man tala umruhu wa sa'a amaluh. Seburuk-buruk manusia, orang yang semakin panjang usianya, semakin buruk lakunya. Dengan bahasa lainnya, secara kasar selalu disebut, makin tua makin jadi. Makin tua makin jadi. Bukan semakin dekat pada Allah, tapi lebih kepada dunia. Na'udzubillah min zalik. Sekali lagi, mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada manfaatnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan berikut ini, Ustaz akan jawab beberapa pertanyaan. Ustaz akan